Wo, hello, welcome back to my channel. Nikho tampi hi tahsa dammona le boina neo neo jeh in thusim jong kahin sei thei tapon, hijongle nei nahet them diuvin temna kahin nei kit e. Tuni hin thusim tahtah khat, Centigrade kiti khat ana sei kit u hite. Hiche film a hi nupa khat gari sunga buh bangin atom khum a, hitia chu potdoh theilouva lhakhat lang jen hi um lhon a, chule ajinu jong chu hilai muna chu nao ahin nei den nalai ahi. Hitobanga hahsat genthei athoh lhon a, chule iti hung potdoh ham ti chu ihin vet diu ahitai. Tun seitam talouvin athusim chu hin sei pan tau hite. A film hung kipat pat chun screen text hung kivetsah in, hichea chun 2002 chun American novelist khat toh ajinu hi Small Book Tour kiti khat na che dingin Norway lang chu ajon lhon e. Chuin a scene hung kikhel in gari chu buh bangin satah a atom khum chu hung kivetsah e. Asunga chun Naomi kiti nu chu ahung khahdoh le buh bangin satah a atom khum chu ahin het phat in aman jong gari kot chu ahon det tin ahile ahongdoh but mong mong pon ahi. Chuphat chun ajipa Matthew kiti pa chu athou khangin, thouvin, i umna mun hun hi buh bangin atom chah kheh tai, thouvin, thouvin tin ajipa chu athou tan ahile, ajipa jong chu ahung kithouvin gari kot ho chu ban hon det tin ahile khatcha ahongdoh jou pon ahi. Chuin ajipa chun gari start abol kigon ahile gari chu ache mong mong pon, chule battery jong athi deh tan, light jong avah mong mong pon ahi. Ipi abol lhon vang chun ahithei lou phat chun lunggimna jong chu ahung kipan tan ahi. Adeh dia ajinu Naomi deh deh chu lha 8 jen hi nao ahin vop kit nalai. Matt chun ajinu koma chun, imacha tapon ti lungkham hih in tin aga lhamon in gari nunglang kot chu gahon det tin ahile ahong thei chom pon ahi. Chuin Naomi chu ajipa chunga chun alung ahang tan ahi. Janlhah chun pung khat pung ni beh chu che be lehen mi umna jong iphah ding, hotel ham khat jong iphah ding, imacha tilou ding ahi. Hilai lampi panglai tah nei kingahpi a tua hichan gei iso lhon tai tin asei. Chuin ajipan jong ahin sei kit in, janlhah a buh chubanga khi chu nahet lou ham, iti che teitei lhon ding ham, tijat um hi chu me buh bang lah a gari tol chu tin asei. Hitia kinel lhon laitah chun Naomi chun aphone ahin ladoh in mi call ding ati tan ahile network aum kit pon ahi. Chuphat chun ajipa chun gari sunga chun network iti ahol vang chun amu jou mong mong poi. Chun akikah chun aphone jong chu battery 50% bou um kit in ahi. Chuphat chun khonung teng le manchahna thei khat hung um nante ti lhon in phone battery chu akheh lhon tan ahi. Matt chun gari sunga kon chun map khat ahin ladoh in ajinu chu avetsah in, lungkham hih in, i umna kom hun, i umna hun hi lampi kom ahin, gari in ahin hopah thotho ding ahi tin asei. Hitichun Matt chun ajo chan in ajinu chu alhamon in, alungmon theina dinga chun ton ho jong chu aseipeh in hitichun aumkhom lhon e. Chuin Matt chun min thil ana peh ho chu ahin geldoh in ama jong gari nung langa chun ache in akimai jeng tan, thil chu ahol tan ahile blanket khat toh candle ho chu ahin mu in, hitichun candle chu ade in blanket chu ajinu chu asilpeh e. Pam langa chun buh bang khi chu ana sa lheh jeng in, muntin gamtin chu buh ahi jeng in, aumnau jong chu akihethei tapon ahi. Car sunga chun Naomi chu ajun ahung soh kit tan, hijeh chun thahna ding umlou phat in ajipa chun towel ho chun athahsah in ahi. Chuin neh dinga kipoh lhon ho, neh thei ho chu ahin kiladoh lhon in, hitichun asemtoh lhon in ahile, athilsem lhon neh thei ho chu ni 12 ham bou neh ding chu aum in ahi. Hitichun amani jong neh ding ho chu khettah in ahin ne pan lhon tai. Matt chun Naomi bag sunga kon chun chocolate chu ahin ladoh in ahile, Naomi chun hichu neh lou ding ahi, kanaonu ding ahi tin ahin sei kit in ahi. Naomi in jong genthei tah a gilkel dangchah thoh a, ni ijat ham khat um ding chu agel tan ahile, agelmo jing tan ahi. Chuphat chun ajipa koma, gari aina chu sukeh in nang hin potdoh tate tin asei e. Ahinlah ajipa chu anom pon, hibanga buh kheh a, chule ice ho jong hibanga tah a iti ikhet keh jou ding ham. Hijeh chun aina chu ikhet keh ahile, dap joh chu ithoh jou lhon lou ding. Chusang chun gari sunga hin um thimthim hite chomkhat tin asei in alhem kit in, akinah lo kit lhon in ahi. Hitichun phat le nikho hung chal jing in, buh bang jong chu aha kheh cheh cheh jeng in aphachom deh pon ahi. Chule amani jong car sunga aum lhon chu ni li alhing tan ahi. Dap jong adap cheh cheh jeng in, chule neh le chah jong alhom jeh chun Matt chun themcha chan anen ahi. Ajeh chu ajinu chun ama sanga neh ding chu aha ngaichat doh ding chu ahen ahi. Gari sunga chun imacha bol ding aum pon, hitichun akijam ni lhum lhum jeng lhon tan ahi. Matt jong chu aga kijam in ahile, bottle chu ahin tongkha in tui tamtah chu akibohsah in ahi. Ama jong ajinu chunga chun alunghang in, ipi dinga nadon chai le asin nasin ji lou ham tin akinah lo kit lhon in ahi. Hitichun jana imut lhon pettah chun pam langa kon chun mi che gin ahin ja lhon in amanin jong gari kot ho chu abeng lhon in itia pen lhon vangin koiman ajahpeh pon ahi. Naomi jong alung hung neo cheh cheh tan, alung agim cheh cheh jeng tan, hijeh chun ajipa chun lhep thei thei in alhemin ajol jol jengin, hiti chun imacha ti ponte, phat khat tengle ipotdoh thei tin aseipeh peh jeng ji. Hiti chun gari sunga aum hun kal chu ni sagi ahung lhing kit tai. Matt chun candle ala in gari window kikah lah ho chu ahal in ahi. Hichea kona chu adangchah hun tengle twi ho akilah ji hun theina dinga chu aman jong ahal vang ahi. Alangkhat a Naomi jong chun bol ding ahetlou jeh chun aphone chu akhoi lele in ahile ahin kilhahsah in aphone toh battery chu akikhen del jengin ahi. Aman jong aladoh kit in athah asuhtoh kit tan ahile vangphatpi chun ahung che kit in ahi. Chuin ginchat lou beh chun aphone a chun network ahung um in, chuphat chun aman jong apa chu acall in kap pumpum in, mun khat a ka-o den hun tai, buh bung in eitum khum hun tai, nei hung huhdoh in tin, kap pumpum in asei tan ahile, hiche pettah chun aphone battery jong chu ahung thi paipai kit in, imacha asei man kit lhon tapoi. Chuin ajipa chu alunghang in, ipi dinga network um pettah chu neiseipeh lou ham, neiseipeh lou chun kin iumna hun ho jong abonchan kahe in, hoitah a kaseipeh ahile min eihung huhdoh thei un ahi. Kap pumpum in apeng in asuhsah umpon, tun battery abei kit tai tin ajinu chunga chun alunghang kit in ahi. Hiti chun ni ko ni chu ahung lhung kit tan, buh jong chu ahah kheh cheh cheh jengin ahi. Naomi jong akingaito to in, hiche trip ma ahung chu akisih lheh jengin ahi. Chuin ajipa koma chun neh ding jong chu ape in, neh ding hai ji hih in tin ape in ahile, ajipa chun ajinu ding chu agel in, chule cha hin nei ding jong chu agelpeh jeh chun neh ding jong chu aha neh nom pon, ajinu le acha ding bou chu angaitopeh. Chuin Naomi chun ajipa koma car window hi mo jep keh hite tin asei kit tan ahile, ajipa chu anom poi, hiche jep keh hon ahile pot jong ipotdoh thei hin lou ding, chule dap ithoh hun ding, hiche hi ithi den hun ding, sei jong sei kit ta hin tin asei. Hiti chun phat le nikho ahung chal jingin, ni 11 chu ahung lhingin, buh kheh jong chu ahung ol domdom tai. Naomi chun kinepna jong anei tapon, hijeh chun ajipa koma lekha sun hitin dalha hite, iham tia khonung tengle min amu kha ahile tin asei. Ahinla ajipa chu alunghangin, ipi dinga nakinep nel ham, phat khat tengle ipotdoh thotho ding tin ajinu chu atilkhou kit in ahi. Chomkhat jouvin gari lampi hin setheng ho khu agin ahin ja lhonin ahi. Chuin hiche gari chun akom ahin phah phah chun amani jong gari chunga chun apeng lhonin, hiti chun gari chu achum jeng lhonin ahi. Ahinla koiman ahetpeh pon, hiti chun gari chun adalha paipai kit lhon ahi. Hiche lampi sutheng gari chun amu lhon lou vang chun atat kha deh chet lhonin ahi. Hitia ache paipai phat chun ajipa jong chu alunghang behseh in gari chunga chun akitomin akap liu jenge. Chuin Naomi chun ajipa hitia aum phat chun ama jong alung adongin ajipa chu olol in ahin lhem kit e. Hiti chun ni 15 lang chu ahung val tan, hijeh chun don ding tui jong anei lhon tapoi. Matt chun khon ala in window kikah chun ice ho chu akheu doh jin hiche chu adon ji lhon e. An le tui duhdah nelou donlou ahi lhon phat chun atahsa lhon jong chu alhasam cheh cheh jeng lhon e. Janin Naomi jong natnan ahin pha pan tan, hijeh chun akithouvin ajacket asut lha in, headrest chu ala in, window chu asukeh kit tan ahi. Matt jong ajinu husa ho chu ajah phat chun ama jong ahung khangin ajinu chu tuh tan ding atin ahi. Ahinla aman jong ahin hethem pan tan, ajinu hin nao ahin nei ding kon ahitai ti chu ahin he. Naomi jong chu akipan pan tan, ahinla akicha lheh jenge, ajeh chu nao neisah thei aumlou jeh chun ama jong alung agim lheh jengin ahi. Hiti chun Matt in jong abol thei chan in ajinu chu nao neina chun akithopi in, oipo chu asotpi in, ajinu chu akisensah sah jengin ahi. Ajo jo nan naosen hoitah khat ahin nei lhon e. Itobanga agenthei lhon a alungkham lhon lheh vang chun, naosen numei mel hoitah khat anei lhon phat chun, alungkhamna gentheina ho chu ahaimil del lhonin akipah lheh jeng lhon e. Matt chun nao aneina agui ho akhao ho chu ala in box sunga chun ahengtup chen e. Hiti chun ni 17 chu ahung lhung kit tan, chule amanin jong naosen chu amin Olivia asah lhon e. Hiti chun phat le nikho hung chal jingin ni 20 na chu ahung lhung tai. Matt jong adap val jeh le neh le chah nelou tobang ahung hi phat chun adam theina chu alhasam lheh jeng tai. Aman jong gari panga chun, gari window a chun buhbang ho chu ahin kheu pan tan ahi. Achanu dapcha akah kah phat chun aman jong ave jou pon, ajacket chu asut lha in, achanu chu a-ahpeh dingin ajinu chu apen, aman jong hiti chun buhbang chu akheu kheu kit tan ahi. Chomkhat jouvin ama jong atha ahung lhasam tan, sa jong ahin sah in hiti chun atouna mun a chun atou thim tan ahi. Ajing jingkah in Naomi chun ajipa koma chun, ti hin thalpeh o tin asei tan ahile khatpa chun ahin donbut tapoi. Chuin a imu hinte tin akoma chun agache in agathou khang kigon ahile khatpa chu achat mong mong tapon, hichea chun ajipa athi chu ahin hedoh tan ahi. Hibang agenthei hahsat laitah chun ajipa chun ahin dalha kit in aman jong sei ding ahe tapon, kah tailou chu upai aumpon ahi. Hitichun ajipa umlou phat chun aman jong achamcham in thil ho ahin kibol in, chule lekha jong chu phat chun ahin sun jing e. Chule neh le chah jong chu abei tultul jeng tan, ama ding chun genthei nung akibe dehset e. Jan in Naomi chun gal a kona gari hung lhai khat chu agin ajan ahi. Ahinla ima jong abol thei chom pon, car sunga chun itia pen vangin khat hon ja pin jong anei pon ahi. Hiche pettah chun achanu jong chu adang ahung chah in achuti kah jeng tan ahi. Chun aman jong achanu chu anoi achepsah tan ahi, ahinla ama neh le chah alhahsam phat chun anoitu jong chu aumdoh tapoi. Naomi jong alung adong lheh jeng tan, ajo jo nan ajipa in anao neina naogui akhao ho akoitup chet chu alah in aman jong kidah lam hetalouvin achuti neh jeng tai. Hiche ahin neh phat chun ama jong atha ahung umdom in, chule achanu chep ding jong chu ahung um in, achanu chu achepsah tan ahi. Hiche jan a chun Naomi chu ajipa thilong koma chun a imu in achang chang in akihou ve. Chule ajipa von jouse jong chu aban sutlhah peh in achanu chu achunlum thet in ahi. Hitichun ajing jingkah chun ni 24 chan chu ahung lhing tai. Nisavah jong gari sung chu ahin khokha tan, chule gari chunga kon chun twi ahung valha in Naomi chunga chun achu in Naomi jong chu ahung khah loi jeng e. Naomi in jong buh bang ho hi hung jun pan ahitai ti chu ahin hedoh e. Chuin aman jong banga ice ho chu akhut tan ahile, ani jun kon ahi phat chun khut thei hung hi in, hitichun aman jong ahin kikhut vang paipai e. Akhut vang jou jou chun nisa chu ahin mu paipai in, ni ijat ham khat jouva nisa amuna masat pen chu ahitai. Chuin ama jong alelut kit in, pon ho avon ho agot thei thei agong in, chule anaosen jong chu achuntup chet in bag sunga chun aheng in, ajona in ajipa chu kilhahna in khatvei achom in, ama jong ko a pat chun ahung kitholdoh tan ahi. Hilai a kona ahung doh vang chun pam langa chun koima aum pon, chule hoilang pang jot ding ham ti jong chu ahemo uvin ahi. Chuin aman jong amalang pang aginchat lang pang chu ahin jon tan, ahung kipatdoh tan ahi. Hitichun gilkel dangchah pum chun lampia chun ahung tan ahile, lampanga chun signboard kitah jong chu ahin mu pan tai. Hahsa tah le genthei tah chun anao chu ahin kipoh in, nilhum kei chun akenga chun lampi ahin jot tan ahile, nilhum koncha chun amasang langa chun in vah lile khat chu ahin galmu in, ama jong akipah lheh jengin ahung nuidoh tan ahi. Naomi toh achanu chu local hospital a chun apouvin ajen uvin ahi. Expert ho seina a chun ipi dinga hichan gei chu sohcha thei ham tia ahile, aumnau chu igloo tobanga um jeh a chu, igloo effect um jeh a chu sohcha thei uve tin asei uvin ahi. Hitichun a film jong chu hung kichai paipai tan ahi. Vo, hello, abonchan nahin ngai jeh in kipa thu kahin seiyin, aban video a kimu kit kah diuvin ana damsel cheh tauvin. Don't forget to like, share and subscribe.